Kouma mo'nn gagn otan zwayon zordi, get zot groser ki groser, gro zwayon, chek sa teknik la. Mo pou explik zot kouma mo'nn gagn tou sa zwayon la. Sa se zwayon rouz ki mo ti plante. Get ki groser li'nn vini, gagn gro gro zwayon. E ki problem mo'nn gagne ar li? Sa se so lake. Ti plant enn gro zwayon dan later, lerla li ti gagn bann lafler koumsa. Lerla fler la inn vini, inn sek, inn donn bann lagrin. Inn fini sek koumsa. Ek ladan ti ena bann lagrin, mo'nn deza montre zot dan lefitir. Get la kouma sa inn fini sek, zot ena pou pran sa sek la. Dakor? Zot met li, zot plant li direk dan later. Enn trou, zot met sa ladan. Lerla zot nek seme. Lerla li pou grandi, li. Lerla li pou grandi, li pou vinn koumsa. Zot pou trouve enn ta ti zwayon koumans gagn. Lerla zot ras li, zot transplant li. Transplant li dan enn rak koumsa. Fek la, la, dan sa rak la, mo'nn ras inpe zwayon. Lerla li grandi. Lerla li grandi, zot pou trouv zwayon. Get zwayon kouma li vini la. Trouve? Savedir ladan, zot kapav rase. E la, zot gagn gro zwayon. Ase korek. Nou pou rod ankor enn de bann zwayon. Kifer mo pe ras zwayon la dan sa groser la? Mo pou explik zot ki problem mo'nn finn gagne ar li. Mo ras enn lot ankor. Li paret inpe korek. E la. Me mo ti ena enn pli gro zwayon ankor ki mo'nn finn gagne. Get li la, zot trouve? E ta li fini vinn nwar. Yer li ti bien korek sa zwayon la. Me dan lespas enn zour, li'nn vinn nwar koumsa. Kifer li'nn vinn nwar? Aster la mo pe ras mo zwayon, mo pe gete anba, dakor? Mo'nn trouv bann, la, mo pou montre zot, mo'nn trouv enn bann moutouk ki fini vinn manz zwayon la. Savedir, zot pou get li bien la. Get li la. Ena enn lespes enn moutouk ladan. Get li la, zot trouve? Get sa moutouk la. Li fini koumans manz zwayon la. Si sa moutouk la, li fini koumans manz enn zwayon, be la, seki zot fer, zot pou bizin fini fer rekolt bann leres zwayon. Sinon, tousala, tousala zwayon ki zot plante la, tousala pou fini vinn nwar. Alor, zot pou bizin kapav obzerv zot plantasion toulezour. La, mo ena inpe zwayon, mo pou oblize rase. Mo pou oblize ras zot, met zot azour. Mo pa pou kapav atann zot vinn ankor pli gran, parski sinon mo pou perdi tou mo bann zwayon. Zot konpran? Zwayon, normalman, li pran 3 mwa pou grandi sa. 3 mwa. Ek tou mo bann lagrin, inn donn mwa bann ti zwayon. Sa bann ti zwayon la mem, nou servi dan restoran indien. Zot trouve bann afer salad ar sa. Ar sa lexperyans la ki zot aprann, zot bizin vinn toulezour dan zot plantasion obzerve. E zordi, mo'nn resi obzerve, enn zwayon vinn nwar, mo'nn bizin ras tou seki mo ena. Aster sa, zot kapav prezerv li dan enn papie lagazet, li pou reste, li res pre 2 semenn. Ek sa, zot gard li, zot manz dan salad, swa zot met li tranpe dan vinek kouma bann restoran indien donn zot manze, bann zwayon siper bon pou manze, bio. Zot resi konpran ki zwayon, li abitie gagn enn bebet ki vinn dan so rasinn, ki manze, lerla li vinn nwar. Alor, zot pou bizin get li bien. Normalman, zwayon, li pran 3 mwa, swa 2 mwa edmi pou li fini vinn gro. Sa, si mo get li, sa pli gro zwayon ki mo finn gagne, get la ki groser li ete. Bien gro zwayon. Aster bann zenn, mo deza montre zot kouma plant lake zwayon, kouma plant zwayon depi li gagn fler, kouma pran so lagrin, seme, e kouma transplant li dan mo bann ex video. Sa se rezilta ki mo pe montre zot zordi, seki inn swiv mwa kone. Mo espere zot finn aprann kiksoz ar mwa, lor Aprann Kwi, keep like nou, keep follow nou, e bonn ane 2024 a tou bann personn. Retrouv zot dan mo lot video.